le apodan y le dicen Mini Pollo de Acapulco Guerrero, monta este torazo, toro campeón, llamado Bola de Fuego, de los toros tornados arrasadores, los de esta bella tierra, los de casa el día de hoy. Así que en esta no hay que perder ningún detalle, en esta se va a saber quién es quién el día de hoy. Duelo de dos grandes del carpeo, este toro y este vidente Panchito. Le ponemos algo mágico.